Чӑваш литературинчи манӑҫми йӗр хӑварнӑ ентешӗмӗр, 30 ытла кӗнеке авторӗ Алексей Талвир ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫунат ҫапса, вӑрҫӑччен, вӑрҫӑра, вӑрҫӑ хыҫҫӑн, Атӑл тӑрӑх ҫил вӗрет тата ытти нумай произведенисене паян та ахаль ҫынсем те, литература тӗпчевҫисем те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Хӑй пурнӑҫӗнче Алексей Талвир 3 теҫетке кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Вӑл шутра ачасем валли те. Унӑн хайлавӗсене вырӑсла, тутарла, грузинла тата ытти чӗлхепе куҫарнӑ. Вӑл ытларах рабочисем ҫинчен ҫырнӑ, индустриализаци, промышленность ҫинчен чи малтан ҫак темӑна ҫыраканӗ вӑл, Алексей Талвир. Ял ӗҫченӗсем ҫинчен те ҫырнӑ. Сӑмахран, Пӑва ҫулӗ ҫинче, Пӑва ҫулӗ ҫинче ятлӑ кӗнеке. Унӑн кӗнекисем халь те питӗ актуаллӑ. Унӑн кӗнекисене юратса вулаҫҫӗ. Вӑл чи малтан истори факчӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ. Вӑл литературӑра та ӗҫленӗ тата журналистикӑра та. Журналистикӑра та вӑрҫӑ кунӗнче те, вӑрҫӑ кунӗнче вӑл «Комсомольская правда» хаҫат корреспонденчӗ пулнӑ. Алексей Талвирӑн Пӑва ҫулӗ ҫинче кӗнекине пуҫласа пӑлхарла тата венгрла куҫарса пичетленӗ. Унӑн уйрӑм сыпӑкӗсене вара Китайра, Австралире, Америкӑра кӑларнӑ. Литература музейне пухӑннисем Алексей Талвир пултарулӑхӗпе ятарлӑ куравра тӗплӗнрех паллашма пултарчӗҫ. Патӑрьелте ҫуралса ӳснӗ Владимир Табаков хӑй те пӗрре мар ҫыравҫӑпа тӗл пулнӑ. Ҫав курнӑҫусене тӗпе хурса ун пирки кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Сӗре лайӑх ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл, общительнӑйччӗ, гостеприимнӑйччӗ, конфетсем паратчӗҫ. Эп улттӑмӗш класра кӑна вӗреннӗ. Унӑн племянникпа, Петя Евсеевпа пӗр партӑра ларса. Вӑл Мускавра пурӑнатчӗ. И килетчӗ, ашшӗ амӑш патне килетчӗ, конфетсем паратчӗ. Мана, Петя Евсеева, ашшӗ амӑшӗ ялан пире сӗтел хушшине лартатчӗ. Вӗсен пыл пурччӗ ялан. Алексей Талвир ячӗ хӑй ҫуралнӑ Патӑрьел районӗнче кӑна мар, тӗп хуламӑрта та, чӑваш пурӑнакан пур вырӑнта та пысӑк чыс хисепре. Ҫыравҫӑн ячӗпе паян Патӑрьел ялӗнчи шкул, Шупашкарти пӗр урам хисепленсе тӑрать. Вӑл ҫуралнӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра Алексей Талвир ячӗллӗ литература премине ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.